Raja. Sampun minakadi kalangan. Sekarang gedung jagat sané nomor kalih. Wénten titiang prasida gumanti nyareng nyanggra ngayah ring semeton iriki. Sira tan uning mangkin Désa Taro. Sira nénten uning dumun sampun kalimbak kaloktah ring jagat Bali. Dané mangkin maweweh sampun kaloktah Madura Negara. Napi mawinan? Ajeg seni budaya lestari, pamekas. Gamelan sekaa angklung, sekaa topéng. Malih bayang yang makenang. Minakadi mawinan kadi rasa matupuk-tupuk rumah jalan. Kok paling. Nembé titiang ngayah. Kangen pilih-pilih masih begitu. Bener. Ya namanya asli jagat Taro. Sampun itu. Mamargi ngénter jagat makanten jagat sakadi mangkin. Gemah ripah loh jinawi. Asing-asing sarwa sinandur sarwa. Sampun antar. Makanten jagat wénten kali pengap-ngap ida mangkin. Gunung Matos Ribu Batu Weruh. Yang beli. Beli. Nah. Sing utang inu tadi banyak. Jadi jadi mau. Sing sida kok nyerahkan apa tanah. Apa mau ini? Ih, mawang mau sing lian apa beli dengan lian? Absih. Nah. Ini sesukat iraga dini nganggra nyasada miti. Hah? Ini sepemadam.